Pamiarsa, Pemkab Karangasem kantun ngricikang antuk nincapang wantuan majeng banjar adat miwah désa adat. Penincapan inucap matetujon antuk ngraksa kelestarian tradisi budaya ring Kabupaten Karangasem. Bupati Karangasem I Gede Dana maosang, ring warsané mangkin sampun ngracikang antuk nincapang wilangan wantuan punika. Wantuan sané katujuang majeng banjar adat sané sadurungnyané 13 yuta rupiah, rauh mangkin karencanayang nincap dados 25 yuta rupiah. Selanturnyané, indik wantuan majeng désa adat sané sadurungnyané 30 yuta rupiah, nincap dados 50 yuta rupiah. Manut Gede Dana, agengnyané wantuan sané kaulengang majeng banjar adat, désa adat miwah subak, pinaka cihna kasumangkenan pemerintah sajeroning ngraksa kelestarian adat miwah budaya ring Karangasem sané kantos mangkin kantun setata ajeg. Wakil Bupati Karangasem I Wayan Artadipa ngawewehin, wantuan inucap madasar antuk makudang-kudang tetimbang. Silih tunggilnyané antuk nglestariang adat, tradisi miwah budaya sané limbak ring suang-suang désa. Lianan punika, wantuan puniki taler pinaka apresiasi pemerintah daerah majeng ayahan madasar manah suci saha kasumangkenan banjar adat miwah désa adat sajeroning pangupaya nglestariang tetamian leluhur mangdané setata ajeg. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.